Pidong. Unsay English sa iring? Iring? Rat. Tat. Sa iro? Ilo? Dog. Sa manok? Manok? Chicken. Sa langgam? Langgam? Big. Sa... Kilo. Ayaw. Sa... Sadong. Sa... Adik kaila. Huwag ka ilay no. Nakalimot man ko eh. Sa kabayo? Kabayo? One. Horse. Horse. Oh. Sa isda? Siya? Fish. Fish. Sa... Sa butiki? Bitiki. One. Lizard. Lizard. Sa bitin? Bitin. Kuan. Snake. Sa baki? Baki. Padang. Sa... Sa... Adik kaila. Ali, man ko kaila. Ay, kalimutan ko ay. Kuan wak. Kadang kuo. Oh, di kaila. Ah... Kuan ba? Kadang kuan ba?